Hai teman-teman, ini dia episode terbaru dari Bakwech Santai Bun Bunjer episode 44 yang akan tayang minggu depan. Kantoku, Miyazaki Hayao脚本、富岡敦弘。悲鳴が人の幸せを作るんだ。友也の資産や特許がライトニングテックに移譲された。寝耳に水の事態に、内藤と直接話をしようと車に乗り込む友也。二人の思い出の丘で待っていた内藤は友也の知る優しい先生ではなく、冷酷で、非情で、現実的な大人として立っていた。人は他人の不幸を思って自らの幸せを感じられる。そんな悲しい仕組みで地球は回っていると語る内藤。子供たちの笑顔を願う友也と内藤はもはや相入れない。そしてついにスピンドーが現れ、窮地に陥る友也。仲間たちが助けに来るが、次々に地に伏していく無謀劇。最後の希望であるブンドリオが駆けつけるも、届け屋の手が届かない。Nah, itulah preview dari Bakwech Santai Bun Bunjer episode 44 yang akan tayang minggu depan. Gimana menurut kalian? Ayo, dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe, serta langganan ya, agar kalian gak ketinggalan video terbaru dari kami. Akhir kata, selamat hari Minggu di tahun baru ini. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya.